koboko bosi ochiase enseme yo bosi ochiase ensemo ya Gusii Starlets abwasemo kocha bwe timu ya Gusii Starlets Lightred Oyori arule atebere buna amasasa ye timu yune yaliganeti asoko chaka kwe ligi ya Division 1 omweri osomotinyo gocha Oyori ni gobo igatebere buna okogania nkororo asaba bwatani ase ensemo ye chigosori anena ensemo engoyo aneno mu waziri we chigosori Amina Mohammed nabo igo Nick Mwendo abekiyombekeria FKF okora chingwana elio ensi ya Kenya korusi kwa kurwase gose ekikwancherwa gwaka engoyo ase chingongo chisiko inyoranga ensi ya Kenya ni igo yatangetwe gwaka engoyo nekyombekeria FIFA anene maiga ya serikali korekana goswana na amangana yenkoyo Lightred Oyori ni gobo igo arukubori okyasaba bwatani bali no kunyara gusira etimu ya Gusii Starlets sensemo yechibesa elienyale gokinya guseko gendereria emiroberi yaye yabotambe Nituko na Gusii Starlets tuachaka buye ligi lakini first leg tuabwate challenge nene sana egori yechibesa kama ile ligi lazima tuari chibesa transportation, accommodation, na ndio kuna wachezaji wa Baraga. Lakini second leg tuachete buya from number 10 tuacha mpaka number 4. Rochas tuale. The way meeting tuale sponsorship one. Timu yego kina mpaka Premier League. Na ndio tukanya season yako chaka. Wao chukuna ni kimendo atangaza. Yabanga ligi mo chaka in October. We are well prepared. Tukanya tebo turuane buya pi. Tumanya wasa Premier. Tuale ngego kuna dialogue. Both Amina Mohammed na Nick Mwendo. Asenge chuma tekera bakuru na iwarali mundu kumia no mchezaji. Toko nyara wako mupira aga timu ya ebe champions of Premier League. Kama yokoruo mupira era Kenya aga. Taire tuwa kichinze chesko abana bitwanyora amabaga abantu babaligere ligali basoke isko bako mupira isko. Iwe ngendo nari musaba. Amina Mohammed aregeze engoli ya tingete Nick Mwendo na aregeze wacha bayisaranze bonse pia tukine oye talent ya bana